Ustedes se han preguntado por qué la pronunciación en inglés puede ser tan confusa. Bueno, hoy vamos a hablar de 4 palabras en inglés que suenan muy parecido pero tienen significados muy diferentes. Estas palabras son beard, la barba, bear, oso, bird, pájaro o ave, and beer, que es cerveza. Empecemos con beer. Would you like a beer with your dinner? ¿Te gustaría tomar una cerveza con la cena? Ahora, bear. The mother bear protected the cubs. La mamá oso protege las crías. Ahora seguimos con bird. This is a beautiful and exotic bird. Esta es un ave hermosa y exótica. Ahora seguimos con beard. I want to trim my beard. Quiero afeitarme la barba. Bueno, entonces si viajan al exterior y van a un bar o un pub, no vayan a pedir un oso en vez de una cerveza, ¿ok? I'll see you guys next time. My Password English downloading.